keria gose county keli okorwa na ende gose kwabeire gukwerika Clinton na nyakongi gwete kurwa sensemo ya kabere ye studio na bogotumanyanga county kichiri cyabere chikwanekia omubaro monene na boigo omubaro omoke. Mimono Frida Kerubo na ende mwanchu murigeria nae na gukwandire obotko oboiga chinsa ni sato una chikire gukumanya semesa ya maya korwen soko chinsa isato kurende tutaracha libori na rieriga ryabekirwe asoro mwanchu murigere ne aye kwabwatire ekura na baria banyare ko bagukura chisukuru mwabwatire bibande mwabwatire chikura ene kyabuna ngo esoke muri asobonge aiga nkorengana ne kyombekerigete toba chori ne chimbebe aiga Kenya kya IEBC ikyagendera gwesoke na kuboria bananchi baesoke asobongo mwanchu murigeria no murobirio hochagetiwe iki yeiga yanyate ko bagekoera abange banyare ko bagwesoke na tariki 29 cy'umutinyi oeta abananchi mbasa bo bange gwesokya busibu kuerega na sabo choryo boke na bwigo bachoryo bonene omwaka o 2027 chikaunti ne chinyinge korende ndete turarigiriga ati yo barwe chikaunti chiri cyanyare ko bachigo ene kya omubaro muya bo gwesokya kwa abananchi kuerikya na bwigo turigire chikaunti nkeigo chiri cyane kire omubaro omoke wabananchi abo besokira ndake batwarire birengererio byabo kwene kya una andake okubwata chikura nkorigo chia kwene kya gwikirania amaganio abo asokorigeria chikaunti chiri chikoretibu ya rinde tonyara ko batokorigeria sensemo yende chikaunti chiri chikoreti bobe ndete to chakere kurwase chikaunti chiri chienegeti igokori buya mo director ne kurwe studio akabironyeka nyigwete korende. Okay, tigatura chakira chikoreti bobe county ya Lamu mwancho morigeria kurwase nsemeria ya Coast nsemeria ya Pwani abananchi baesokire gwikira boniga ni 15 na babere county ya Samburu abananchi baesokire 15 na batatu county ya Tana River abananchi baesokire 20 noyomo na boigo ase county ya Nyamira korengiga igabono Diana ndemo nachi gutumanya ase murobiro bwensoko bwakire inkikagendera ase county yabo ya Nyamira sencho gwikira boniga abananchi 10 na bo bairikire usi obachoria bokebokagere kwenekiwa motinyogo cha nabo igo obachoria bonne mwaka o 2027 turagenda se county cyanyare ko bachiko enekia omubaro monge Frida ye nunkure county ya Kisii kurenda se county ya Nyamira no rubongoro gusi county chigenda abananchi bagenda gwesokya se omubaro omokesana nkikagenda Ekarondo chenga kerokende abananchi mbara twara obomanyike gima asokwenekia goseko manyanga obuya bwo kwerikia buna umwakie kura mboro byobo na bali barasinsemo atoko basabanga mobe mogwesoke bene na kwenekia nga kwerikia muri buna bakichukura kerondo chenga account ya Nyamira nere bwate abarwanereri babere bekirego kyobora iwense Dr. Fred Matiang'i na boigo yokabeire omunachibi na omonene David Maraga abuna babere bagwesoke aseganga yabo yo kurigekero kyobora igwense asobochori bo mwaka wikiri bubere 25 nebire abasaye bagenze babatebanga mbaga netie amonchirire kurende nakimugwikirania amonchirire mataraba mu kubwata ekora ogo mancho morigeria afuna koyuragwo na boigo chiwode angisa toiga twanyar ko batoko koror boti gari hortu kwari ganreti asemesema yakuru nsoko chinsa isato chiwode wodi nyansiongo wodi nyamaya ne wodi eri yekerenyo ase county Nyamira chikagere kwene kyo bochori korene gwikira boniga abananchi 10 baesokire na kwerika togoska bosio erire toigere chi county chiri cyane kire omubaro bw'abananchi abaesokire asobongake togochakira ne county ya Nairobi yene kire omubaro oigoro mono abananchi eribo yamo chimisano 95 na babere baesokire county ya Mombasa abananchi chimisano 55 noyo me county ya Kiambu. You by the way ibwato mubaro monge bwa abananchi chimi isato 53 noyo me county ya Kisii yanyare ko bakegwesokya abananchi banyare ko bagwesokya chimi isato 12 na boigo mwere county ya Machakos abananchi chimi bere 50 no monechi county chindo mwancho murigerie gitanya ko bato kumanyiga abananchi mbagenda tagwesokya ase ribori orirenga ne aye kwa bwatire ekura yago chenkoro kwa Clinton ndigi karibu sana semesema yakuru ensoko chinsa isato tokumanye kurubono oikomwero Frida onye kongiwete asore Ndiamono sana Clinton asogo twerera sobwagare omubaro obwavalia babere bakwerikia asogwa kachikura bosi obwobochori bole bosio kono mwanchu muligeria teato saya sensemo ya kabire ya studio ntokumanya manga sinchira yobikirano.
Yakigima mwanchu murigeria tugukwarigania irinde tusanga sobwa muguchaka bono goika omoelio kwechaka amaya yebire biga ningo tukuyechaka kurwase orogongo rwagusi asingo kumenya buna enka eyemo yomungina Alexina bitutu korwa ase kinyorokia bomereoga Nyanguru kegotoka ase location ya Nyanguru ward ya Nyakoe ensemo yebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii nigo yesokire elio kolera nabo igogosaba obokonyi ilinyale kuira omwana obo oyobeire asoborere ase miaka wetania emerongo etatu maiga yokurwara korengana no mongina bitutu nigo bona goteba hunaniga menyete no mwana uyore bwe miaka bose ore weka ase hama bose asanya ko baga kumusokya na kumurusia nyomba nigo bona babwate oboremerwa obonene habwase yamate yaye yasabire basirwe erinde hairwe nyagitari gose onde bwensi obwato moyo bugwanja bakonya ne gloves nabo igone chipampa serinde hanyara ko ba egakonyara ko bakago change buna gutuma nyumuri kito Wycliffe orenge somogano bobo konyirite kuri rero nigo tugukwira gwika ase kenyero kya Bomaroga ekyo kigotoka ase location ya Nyanguru ward ya Nyakoe ensemo yebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii aigani gotokumirana no mongina Alexina bitutu oyu ase miaka 30 ojaitera makongu asoko mulenda omwana oye tato ojaitera makongu asoko mulenda omwana oye oyu ibore tukari buya kurende ekera igetekera sikia kane agachaka kurwara oburiro bugwakiranse go sendurume igabana baminto nimbwato mwana ga igorwarite kekero namanyorete nabarenge buya agakina buya agaika gatika bera akarwara nkabangora muira nyagitari nkamuira marani ngatangu orora akaegwa mario gotaja koba buya nkamuira taoni namubwene akabweni bwa tabwena buya wono gochikoika gatika bere akaringa kabona akarija kabisa akuraranse akwerera ensoko TV na mayanda manene nigo mongina Alexina bitutu akwate babuna nigo abereka gochandeka ase kegetambe kubwatakana no kurwara ku mwana oye oborweiro bwa maote nanya kumwire saurio gotenyara kera chakerite burio butangani barabuna moirete ngora moirande mara na tangu nara abanero lakini nkonyoro bokongo kurunya gitari kera bono tindi konyoro ndo kondusiara bono na mana embo songo ngora moirande na bera nero bono na changatika ko moire sababu tindi kwenyara nande timbu atino ne transport tinko moire iga ninche nero tomenyete nyumba ya chengo mobogoria nande ninche ngomurageria nande ninche ngomosibia na ebinde byansia okora ninje ngurusia niga tebere buna magiga yo mwana yo kurwara niga berega komenya nere barabuboka abu asaberega komasokya na komasei nyomba erabueka nabo go gwichana goteba buna ase bono iga niga ikira asa mota atibokire asa mobiroye abu asa komuturira chingi tichigendera komena amaotaye bono gonko mubogoria na amasokya nande na moirania mpaka oikire bona saba chokira maote bono ne chingi chioko chikono kumugwera timbu atibokonyi bondo bwensi igongendete kono kumuturia ninchorio yomo murendete bono timbwati bokonyi bondo bwensi ikiagera bono none konda nare gokora yaterete obokonyi nkorigi ikiagera timbwati iginkomoa obochokire mono kigima bono gonsinyire tinkobwata tabwati ase nkobwata nokono kumuturi gwoka nonya nendagera nkonyorera obokongu bono niga gosaba bokonyi kurwa sonde bwensi obwata moyo bogwancha aesoke elia konye nkeyo nonya ne chibesa cyo kugura pambas usachi gloves linda gendere kumulenda omwana oye nonya ne giakobekeru na pambas timbwati ngerende yonsi nakinkorera ngaba minto monkonya so gwancho kuya monkonya se mokonyara muna barai baita banene ga kisimbo minto kora igunya sa no muchandro yo nyare konkonya aba mara igwekerereke mwanje mumbwato koboko nyore gokonya umwana yasobugima bwaye eyamate ya enero nigo yambe kubolito asokone kura senkeyo nebono nigo basabira barai bonsi na abantu bande bali bwato moyo bugwancha basokie na komokonyo mungino yo asencherende yonsi baranyare elinde bagendere komulenda omumuro yo aye umwana nere tolko monsari okarioka nduroche munarwarte nduroche munachandegete na babwato abakongo barawo ntorekero ria sengejo obokongu nubwakira omonto omokeno monene omonda nomotaka twanyarorire oyaeteire onye tonyora nona akamotoriro na tomoa naende bono onyora ng'a none konda are gochia abantu bare komoa ebibarua rero mbari komoa one ekero tokomorieri abantu oyo bwato ogwanja gaki komoranche konya omong'ina oyo moroche omwana owe emiaka eyonsi oroche omonto komoimokia omobeka isiko tabwati monto okomokonya togosaba abarai baito egavamenti enene
kurwa William Ruto timba arati balia banda basini nino ena baamata abatwetanaine mukarua gokonya kwao aseng'encho muno gokonya Nyasaye na bako guseseni bono nigo yatugira sabara ibonsi kurwa sorogongo rwa gusi n'abasamaria maya bwesokia elio bagekonya nkeyo ebiro by'omurobo bitararima inkuripoteria Ensoko TV kurwa igase kenyero kya Bumeroga wodi ya Nyakoe ensemo y'ebunge ya Gitutu kya South County ya Kisii Riteriane Wycliffe Orenge Biamono murikito Wycliffe togosuka bosio mwancho murigereria mubarakoyo mo kurwa sekenyoro kya mashariki gesabakwa igotoka se wodi ya Bombabe bunge ya Bomachoge burabu county ya Kisii nigo bono ya sabire enekeriwe oborendi maega yobo bose yomukagirwa yomo kumusagana omuburakoyo chinsa isano na ibere chiamo baso nigo omusacho yugo somukagero yabetega kumusagana ase enka yaye amaga yaye kubikwa biara n'abanyikinyero abo ase atebete hoyo betega kumutuma kumuita omubarakoyo Murigito Dominic Ondeli na mange Mubarakoyo mukuru w'ikinyoro kya mashauri gesaba kwi wodi ya Bombabe bunge ya Machogo county ya Kisii igasabiro burendi maga yo mukagoro yo mubuke ba kumusaga na bwo yakogende bafu urene yo mugaso chinse sano na ibere asakurete na gusaba bokonyi kurwasa abanyakenyoro abarenga matanga umuciorange mkamanya konyoro umuntu kurukuru maga ye bafu ugo chatimo manyiti ngumubolia ningo chukuligerio koboko kwa ngonyoro uri no moyo tukachaka kumnyukanira guchanga swa nyumba gabu ngasiko murangu naliya tenenire gaga uchaka kuirana ngatabuga nyumba ndengasokera murangu uri mai ngachaka ukura abantu mbalengi para moino gabu asamatanga ndiya kuminyoka n'abantu bagachaka kumuminyoki bakamubwatira ikiruboroche gari Maiga yo mukagero ikobeko byana abana kenyoro ababwatoboro bonge ni gatebete oyo barengenere uyotogete ko ba munyakenyoro abwase batebete yo batomete gukora bugimo bo Musbat Hilda uyoro muboraka asa negative no ikonyora ni gare omusani oye nari twarenge ko mukuru Robert tukumubori Robert yiningo akabate bitimo maitiri etalinde mo maite buna Robert yakuruku nari lyachaka kwa kegesini yae kumbe Robert yuringo mwakira kare bakurisifu bakumubolinga yuri kumotenga tamagochaga igekirboboge kaboge kase chaire nyinge ngongumerore bonere tamaite ngoyo igobwatiro diranto bakwenda bakanyora Robert yuno yose itoga igakururanda niyali na akamenyire mwanega yi na Robert yinera agochaka ko akoretwa kuborugu no maito yo kwerese goteba ni mu maite ndero na mumanya Moisikondo kurukusharo ni kurubugirango mate ugembo kuchima sakuru kumubiri nero ntebimurete mwiterie kirubugo chaiga moro kimwago na agateba ngakamureta akamutigira maigari semete ngano bate nini bandigirite bunangu nyobunchuka na isiko gai mutumete nga mutumeta ache kunta moyo mutumeta kara kumukwana no musani ono tokobera ko mubaka konyomenyete mwane gai Magayani gabanyimbo kurugeteseni kyamagena na kinyabakirane tasayaiga nakabarusia abakagero abayiga asebono mubarakoyo gasabiro borendi mayiga yo twara obwoba bwobogima bwaye na Robert irende serikali gachika baira magena akairu na DCI Kenyanya noyu akairu nyagitari musani untu anyako gosana nera ngwetekera kuborigo so umuntu tumegete siminga kumwakera atabanga ati nimbwate chibastia chibasi chinachire kumwakera rendo nyikimbwate deni ya itago charende mwakana nona sama boko ya serikali padara ntumera abantu kungita chabaka bono gamungu chikumwakera simiyane turiko sona kurweli nanya kumora ngusabe serikali buli mabwana ndo chebole dangerous tindo chingambure buye singencho nanyorere ko bandi no bwobone kingochera mugaso iborobore ndindo chingabwane mbuli buye Kwa ripoti getseni kiago na mbea magi Ensoko TV kuru kenyoro kia mashauri gesaba kwe wadi ya Bombabe bunge ya Machogo county ya Kisii ninche Dominic Onderi Nyabuto
Biamano sana mulikito Dominic Ondeli asogo twaliganiria oroboti urugo sikabosyo abwatani bensemo yokwena na amaigilio gocha ase abalemi me county ya Kisii yemanyikanite na Kisii Agricultural Training Center ATC nigo bamwaliganirie omoro kya omonene Benson Mulei Mtiso omoyiga bokogenda inka maiga yogokora emirimo asensemeyo asegeka k'emyaka 10 ime ya Kisii. Nomoyega horago no mwaziri w'echisemi ime county ya Kisii Mheshimiwa Eric Miyanda asanya reko baga kuburia Mulei kwenekia buna abakora emirimo bakorire ase egetambe kurikwa bare igo bono Mulei haenekire buna omuroberio noraroro wo kwenekia buna abakora emirimo bonsi ngubwathiranirwa bare abo baenekire gukinya enseme ya ATC nigo bono hamugandirie buse amuganiria maya ekero hakogenda nka ase omurikito Bethel Machina ikirana na gutwarigania roboti rokubwate Nasto maiga bukumwakira mbiamono aso wiko mwerio kwemirimo yae ime ye county ya Kisii mwana munene bwesukuru yokwena maigiri gucha sabaremi ATC Benson Mulei no maiga onyakobugo kwariganwa sensemeyo ya ATC sabari ao bakarawane mawaziri bwechisemi ime county ya Kisii Eric Miyanda baikira na sensemeyo and you are having this ceremony. I think we were together, Chief, in Nairobi. We briefed him that your time has come for you to go and rest. Okwane kerekyo nigo Miyanda nyakabaga kwerra obuya bwae Benson Mulei ase ensemeyo. ATC is a very big entity. It has given me a lot of stress, by the way. When we are sharing with Chief, even in Nairobi, you look at the many things that happen here, you wonder how they are going to take shape. We are not saying there is nobody who can replace, but it is not as easy as you may look at it. There is so much here. Huyu lazima aone chai imechunwa pale imepelekwa, aone coffee imemalizwa imepelekwa, aone watu wa maziwa pale juu, si ndivyo mzee? Watu wengine wanalala hapa, wengine wanapata chakula pale chini and all that. So it is a whole big thing that will need somebody who is committed and who is ready to sacrifice. Egati yabobwateni anyakobaga okorana bari wemeremo boigo nigo batati weisiko asibono banyakoba kwerra nigo Mulei abeirega kubwatira na baro bwa centurenkia na wikirane emirimo yayo centurenkia. Principal, thank you so much. As a member of the Technical Management Committee of ACC, we have interacted on many occasions on professional grounds. We have agreed and disagreed professionally, and I learned one thing, that you are really diligent, a team leader committed to do the service God has given you. So as you go home, sir, may you, as you transit to another sphere of life, may God be with you. Sao Mungu. Senseme ae, omwaziri Miyanda nikabona nyakabaga kuburia. Ndibwensi urach kunyakabaga kwiradi bagari ya Mulei anyakabaga kwenekinga abakuri emirimo bonsi bari barenkorro nkwego barengeri yabo nabiga bande kurikwa. We are aware of that. And the staff in ATC, you continue having the patience and the respect you've been having. I know there are staff here, Chief, who are on contract, the casual contracts and all that, right? So Mulei, please, when you are leaving, make sure the people who have been working here for the longest time as casuals, they are not, atufanani, si mtu mwingine atakuja aseme mimi siwajui namna hiyo. So there must be continuity. Those people who have been working here kwa coffee, kwa chai, kwa kitchen, na ni casuals, your engagement is guaranteed. Senseme ya Mulei boigo nikobona nyakabaga kwenekia mbabegetemero biri mekiranu abo bonsi banyakoba ocha wakanwe ngeri yabo na boigo bande kurikwa. The casuals, I think we discussed your matter with the TMC and the Board of Management, and it was passed that you will be paid the national wages. I think it was passed. Yeah, the national recommended the casual wages, so I think that one will be effected and you'll be there. Bono nigia matiae ya mwariganirinka erio anyakabaga wikirani emiremende. He really loves his job, and we pray that God may bless you, and I hope everyone learns something from him. Don't just
msitoke tu hivyo bure bure, just take one thing from him and also spread it to families. Sawa. And congratulations. Welcome home. Kuripoteria Ensoko TV kuraiga sesukuru yokwa na magiri gocha sabarimi HC me county ya Kisii nchimpethuel Machin. Tukoskabosio mwancho murigereria mugavana bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo nigo ritukuria rero harairo muroberio bo kubekerwa hegutwa kwa barokigwa 20 ase nseme yabayenekirie hugika umwerio hase okonyora amaigerio yechikosi chobwerani bwa mang'ana nechinchira chekerero. Nyaribo nigo boigo ara umuroberio bo kwigora eskuru egochikuria amaigerio yobwerere bwa mang'ana nechinchira chekerero abwa sairira buna nigo emeroberio yabekire gocha kwenekia chibunge chionsi imeye county ya Nyamira gocha gotwara chire chiskuru echo muriketo Ishmael Mogere na Mange. Neri tuko rio mogoko no muchengo asaborokiwe 20 au babekirwa chigutwa na koegwa ti certificate magiga yugukora amaigeri yo mutienyo yomo ase chikosi chobwereri bwa mang'ana ne chinchira chekerero. So I'm so grateful to the governor for allowing us to have this opportunity, and I'm going to introduce some few things that we did in our training. So we started 1 month. It has been 1 month down the line, and the team wanted you to know, and they wanted me to express their heartfelt gratefulness to you, because the skills that we emerged was not skills that could have been gotten anyhowly, because these skills that you have gotten is not just skills that you get it's a skill that you get in university for 4 years, but you got them in 1 month very accurately, very simply, and very profound. Umugabana we county ya Nyamira Amos Nyaribo uyekera nasomo yegoyo nigara umuroberio wokwegore sukuru egocha kurwa maigerio yobwereri bwa mang'ana ne chinchira chekerero abwase aerera buna nigemeroberio yabekirwe gocha koenekia chibunge chionsi nye imiye county ya Nyamira guche gotwara chire chiskuru echo. It is a historic occasion as we officially launch the Nyamira County ICT Hub, home of Digital Youth Empowerment Program. It's a bold step forward in transforming Nyamira County into a hub of digital innovation and skilled labor for local and global opportunities. We are committed to establishing ICT hub in all the 5 sub-counties. This will ensure our youth have access to these transformative opportunities. Komenta asenkwana yae Nyaribo nigatebire amaigeri ayo nigara chikokonya basaye konyora ubumanyi gure chinchira chekerero na igogokonya basaye kwerike meremo egetambukero kira chekoreta amaunchirerio imeye county ya Nyamira. This ICT hub is more than a training center. It is a beacon of hope and a center of excellence. It will promote digital literacy, foster entrepreneurship, and create job opportunities. This aligns with pillar number 3 of my manifesto on wealth and job creation. Korwa Ensoko TV, Erietariane Ishmael Mogere. Wasikabosio ase litko litangani liokoirania amasakara gocha sekiombe kyobacholi ne chimbebe ABC abaronere bobo MC ase chiwodi cha Nyamaiya ekerenyo nabo igonya Nsiongo nigo gwakolekana ase wodi ya Nyansiongo asabanto gose abarwanere 5 baba kuirania nabo igo ase wodi ya yekerenyo baba kuirania 3 se wodi ya Nyamaiya baba kuirania 4 abarwanire abo birogebyo nigo bono egati yabo bayirwe chi certificate cyabo hase bachakire chi campaign asenchira ya bene uragotumanya muri kito Steven Nyariki.
Aseri tukoritangani iliyo kwirania masakara na barwaniriri biema awa sobo chorio boke bw'ikiwodi sato Nyamira nigo bachaka rero kwirania masakara na inde wancherwa ase wodi ya Nyansiongo inse yo Mosike Dennis Kebaso yukorwe chama ya UDA nigancherwa bene gochegotenena ekero aiwe certificate bene nago chake campaign yaye kero ali gonchokanana ase wodi Nyansiongo asasa baba Nyansiongo komoko boko asa Marieta Dennis Kebaso Nyaribo oyo abaire gakora wodi ya se emyaka 5 neye 3 twasumbuliwa se court itukolia rero twabere cleared na IPC asoko enda koboli chikure ichie by election yere mutu ya Nyansiongo onsi twali koboli abantu baminto ngeringa bechi tokese ba exercise right yabo asoko choro umuntu uri batagete itukolia rero na litoko chake campaign ya ito na tutaingia kila bomba kila mlango kuhakikisha wananchi wanawakilishwa vizuri. Omoskechon oeri korwe kiama ya DP boigo nigo arenge aserombe yueyo ekero boigo ancherwa gocha gotenena erio kwene kinga boigo nkobare aserombe yo gocha kobori ekero gekyo asacha ke campaign bene leta ne nkoro kujono bayo eri inkobori ekero gokia obo MCA wa Nyansiongo ward nindo no mogo kasiri tukolia rero kiagera Sabari bono ya chakire. They are now very cleared officially by the IBC to contest as a candidate in the upcoming Nyansongo ward by-election. And Ngobori Kore chama cha Democratic Party of Kenya. Sabari gaboni echageto officially. Na nyari konyora certificate yeiga. Elinde echogotorete robora bubwaitu Nyansongo ward egati ya barwaniri boigo bane korwase ewodi ya Nyamayeme ya West Mugrange County ya Nyamira nigo boigo bancherwa gocha koboria na boigo cha campaign chabo bene omurwaniri korwa ODM Mosike Martin Kibore no motangani go ikaserombe yo ase boigo Mosike Richard Monyanja na boigo nerabe kama sakara ase kyombe kya IBC nagati ya barwaniri bande babiri hababe kama sakarabo Marieta gonkoro ku Martin Kibore elieta lyo koboli chikura nyama ya ward gonkoro ku Kibore bora na beru no mogoko monene sana litukolia rero okoba twanyare koba cleared na IBC bono nimbate certificate na bere cleared olio bate certificate ena bakonga ngoro kiga na bere cleared kochikoboli chikura cha nyama ya ward tarehe 27 Mutinyuko Minomo 2025. Etangoro kwa Bivon Magare oyo mo bwabaraibe chama ya ODM ase insinyete ya gusi litukulia lere tuachire aso wakikishanga ikiama ya ODM aliase ward ya Nyamaya tuanyore enomini candidate ase chama ya ODM Mheshimiwa Martin Kibore oyoro yo mo bwabalia asense ito ya Kenya bagochikubuli chikura korase kiama ya ODM una Mheshimiwa tebire intubone kiama ya ODM ntole no bumaene ngaenere ngaki yaito togochikonyora libaga yo kuira ekirugo kya Nyamaya ekiagera abantu banyamaya singa kintambe gesa Mheshimiwa Lengoro raralet babire batabwati mu MC Richard Munyanja. Ni ombi langu ya kwamba tunapoelekea katika uchaguzi mdogo katika ward ya Nyamaya ward, tunajua vyama kubwa na watu wengine wanatarajia kuangalia ni nini watakachopata kutoka Nyamaya. Ninaomba wakazi wa Nyamaya ya kwamba wakati huu ni wenu nyinyi wenyewe. Hakuna mtu yote atakayekuja kuambia tunataka mchague mtu fulani, lakini hii ni wakati wenu nyinyi wenyewe kuchagua kiongozi ambaye anayefaa katika kazi ya kusenji katika county assembly ya Nyamira. Ase wodi ye Kerenyo nigo abarwaniri batatu babeka masakarabo ankyo boigo abarwaniri bandemba chikobeka masakarabo siwe kyombekyo ase ekyombekyo bachorine chimbebe kyasabirenga nerebuya omorembo bekwekereye campaign chigendreta sobochori obokeme ya Nyamira. Their campaigns start today. Actually, campaigns have started today on the 8th, and it will go on until 48 hours to the D-Day, the date of elections. Stephen Nyarike Mbonde, Ensoko TV, County ya Nyamira.
tuskabosio mwancho murigeri asoroboti rukobwatania noru chinga ke kyombekyo kyobochori ne chimbebe kya IEBC ekandrete no moroberio bokorikia abaki chikura nigo bono hobotati bwa korena kwerekyo mbaro omonene ase county no boigo mbaro moke asabaki chikura banyade ko babagwesokya somo baroitse Ime yorogongo rwagusi anena ase county ya Nyamira ase abarwaneri babere bekirogo kyoborai bense bakorwa nigo yaorokire omubaro moke obere ko wesokya asokwerikia waka chikura osi wobochori obonene Mwancho morigeria bono togoskabosio omoyega bokogayana na boigo gosonsora okongusanana isko ye chikoti ni gobono okorirwe ime yekerenyo ase hamagacho yomokonyi ubo omokomishona bunge ya North Mugirango county ya Nyamira asomo yogoyo nigo baikirana abagaya nigo se mediators omategereri ebina litongo lya bosongo abagambi nabo igabakonyi babo bonsi emerongene na batano kurwa North Mugirango abakonyi bo mu commissioner kurwa ACH division inye cha Nyamira North echo kire ekerenyo magwagwa kyabonyoru amona nyamusi abo ase baigerigwa na gosemigwa buna babwenete gusonsora na gukora amangana yoko ngusanana ekero alentre motu yabo abana ose motu yabo amo nabananchi asamageri ayo nigo bona banyora nabigo aiposamageri banyora nigarengete gukora nago keya howe ogoitinya na kwebina ase ebigambero nago tumanyo muri Kito Vincent Munda tigato take this up todige kasumbeli na yango tutokororana koti gogo jo oleri kukabisa na ndole mono na ndo sokia mariga yo gokumia kobua kwale kogenda asa okugaya nuko gwanga asimokuru omogoseka Bernard Obaye omwansa nigago koreke baga seke gambero gose judiciary litongo lya bosongo asagotegerera ebine gasoro namba 2 ere asensemo yae nigago segeta osonsorana gose mediation unenchera ya moyo kwigwani abantu ebuja boko kayana ekerange kyo ngbolina abantu igo bakwigwana bagenda kabaigwana ine lakini kero gwachira litongo lyarasugwa ligetembe amangana kobo igo kurwo gukurira ando yomo nabokonyora nabwete ando yomo igabwire lakini kero kogenda sense meyo kugaya na isika itukuruka somonu yo mukongwa ke na mediation iye ko bakonye kigera abantu abakwira ndakabonsi bagoseka bagogete na amangana abaerire buya igina ginaletera abantu baituga iga ekerenyo komenta nayo nigatebire abantu bonsi barigiye gotegererwa mo nabagambi abikunyalekana mogenda asaba gakabikinyuru abikunyalekana mogenda ase mediation na aba bonsi biba beire organized ne rijiko lieto linene dokuruka the constitution under article 159 sabbatical 2 cha ama C omokonyi wo mu county commissioner Nyamira North Simon Osumba nigo nera egenire buna amagiri ayakorekana se chobisyae nachiko bayengencho mono gucha sabagambi eliko manyabuna bakorana kugaya namangana yegenga anene mono buna gusonsora nebina bire byabale bakubunendemero ebi byabeire ebinga mono. And we expect that after this training machifu wetu watakuwa wamekuwa empowered namna ya kusuluhisha kesi ndizo tusiwe tunapeleka makesi yote kule kotini, yani ile alternative dispute resolution, kwa sababu katika hii sehemu tuko na changamoto kuhusu kesi ya mashamba ambazo zimechukua muda mrefu, na vile vile pia kuna makesi mengine madogo madogo zile za kifamilia. Abagambi nabo igabakonyi babo 45 abakonyi bo mu commission oyo bane kurwase division inye cha Nyamira North ejo kirekerenyo mawawa Kiabanyoru amona nyamusi na barobomba ikirana asomo yegoyu mbakwanira mangana ya masomo moto ye secondary go certificate abo asabagambi basegetru kwene kebuna basemirie kegoriye kekanyora kisemi nonyobore merubwe kibeso bokororekana. Dr. Were Momanyi no principal se skuru yo bobundi ya burabu reni gatebire chikosi cha TVET nigo chiko abana chinguru wetenenera egento boy gatebire buna kero mwana naboneta ko bebundi ese chinkakitwa ikire boniga ama enenko batebie nse yaito etaita abantu bakoreto bobundi
abantu bakorete obubundi ibabwate efaida asa nene buna egente getang'ani akwenyorera amapato bwango ekiara y'obubundi bori bwaye iga akwenyorera kwerika ero omonyene ase obwango kobwago chikoganyariku buna bono egasi yaborire naende iga akonyara gosuka gochigoro. Dr. Were kagasaine gwakire kuko chisemi nigatebirie abagambi bateneneke gimana kwenekia kero omwana oikire sukuru eri okogusweria abagambi egasi buna gokeania ebikore biri byoboke bagase ebinyoro ekero omwana akoreta amasomo amaya igakorusi insecurity gosobosaria ase ekenyoro ekiagera ekero anyorire obobundi obo gose skill eye igakogenda gokora egasi yaye tari konya gotoka isiboga iganya kubanga ebintu ebibe igo nkobatebia ase egesongo there is a relationship between insecurity na education standard year location ehatike entang'ani nabo egeria yemia yamo 59 y'erichiko ria Kenya nigikwirania chinkuru ase abanto abo ase abagambi bari mutukorira abagambi nigo baborigo batumeka richiko bwikiranu ekero bakogayana amang'ana yegenga. Vincent Monda, Ensoko TV, Ekerenyo, Noti Mugirango. Gotigana nayo nagusika bosio abarai be wodi ya Kisii Central bakoragwa no MCA we wodi yo Mosike Wycliffe Monyenye yokabire omo MCA we wodi yo Kefa Mrefu nabo igo oyo bolete ekergo kyobo MCA me wodi yo Andrew Muchache nigo bagenderire kubolia abasaye wesokia asobonge eliokobwata chikora igo nigera cheko babune enchiremo yokomosira Dr. Fred Matiang'i asekanga yaye yokoria hekerogo kyoborai bwense haso bachore bono mwaka bwechiri bubere 2025 nigo baya kwandira iga hasa matanga yamo ime yensemo ya kyamabundu wodi ya Kisii Central itukoria lero kurango bwatukire okyatagatare tisa omutyenyo abantu baminto abana bali babwate bibani bagenda ali odisirogoro no IPCR babwate kikura nalitora atonyere bantu bali bagende isiko bakabwata kikura isiko bayirane babwate kikura elinde nalyo abantu muchache muranyora kikura kimugona kubuli emoigwe bantu muirane kyo moiso abagusi igotole namba inye asekei aiga somo sigisi akorwa ali usingizu county obwate kikura 632 iga sito oto bwate kikura 686 oto bwate kikura 1044 ekera bantu babo tengo mugusita isaini Kenya okoboli oborai igonto ndolwecheligwa state house yagajuma hata naintu no abangina baminto amubegete iga mugende nainwe ekero 2027 tare 9 omutienyo 8 ekero yo minto Fred Okengo Matiang'i atangazi rune president ya Kenya tuanzi tobekere Matiang'i dikura toro kianga makoko onye Kenya yanjire nintu tokwanga abagusi bali bakumulia bigocha na Matiang'i ngayari onyenye kinda na baba mulebu ya muchache ingi tokona gutakira Matiang'i ga kagosoka ujiziko intuti gato tigareka abangina mwego yari bolere abagaka mwego yari bolere aba murao mokuru kuchazini inwa bangi mwego yari bolere nje mwenye na mutanga kuita moyo Matiang'i yegwa Kisii Central Ward 2022 mukambeka asigetange negori 2027 ninso nyasaye karanje tindigo chimangana mange nari ko basabege nteke mogioka chikuranchi gendrete kubwatwa abantu baminto mosoke andonsi asemure abana bali bayikire myaka kubwata chikura basoka asobonge babwate chikura elinde kurwabo to support yo mugusio itukurukunga Fred Okengo Matiang'i 2027 mbalenga bako bagenderete kumusabira bali mugenderete kumusabira no rasama goko tigato musabire ne bakabwate segiana na tinigo omwana oyo inja amolite bune director ya environment igobon kucharo saini meremo acho buchumbe ai tuikase aba kurangiro mayo ko chini no tole patia emo eri paga patia piri pijamano Omusbati omotangani wense Rachel Ruto
ururoko boli agoche ase aborokigo abonsi koiralibaga nechinga kiechi chimbura osimeka emetebu nenchire yamo yokolinda ebitutanaine nabo igo kurwania ogonchereria kwelire musubatire choruto niko bona arenge ko yakwana iga asomoiga bukwena na ebiegwa gochi ase bali bakorire buya na babekiro mukya sokorenda ebintu bitwetanaine oyomanyekaine buna First Lady Mazingira Awards Flama ime yenyombenke yoborai ime ye county ya Nakuru. Continue to plant, to nurture and to believe, knowing that every seed, every act of care brings us closer to achieving our goal of 15 billion trees. In support of this national goal, my office has committed to plant and grow 500 million trees by 2032, inspiring families, communities, and schools to take part in nurturing Kenya's green legacy. By nurturing young environmental champions, we are preparing them to inherit a greener Kenya. We are empowering them to build it tree by tree, idea by idea, action by action. Ladies and gentlemen, today, as we celebrate the winners of the 2025 Mazingira Awards, we are not just handing out trophies. We are passing on a torch of responsibility, creativity, and leadership to the young champions of this nation. When we trust our children with responsibility, they rise to the occasion. Our children are not just the leaders of tomorrow, they are the change makers of today. Today we come together to celebrate the next generation of young environmental leaders who have proven that age is no barrier to making a meaningful impact. We in the counties also recognize a unique opportunity to nurture environmental stewardship from the earliest stages of learning. Since early childhood education, development education is a devolved function, we are committed to integrating Flama inspired activities within our ECD centers. This will provide a platform for our youngest learners to participate, learn, and to be recognized for their environmental efforts. In doing so, we will ensure that love for nature and climate responsibility takes root early and continues to grow throughout a child's education. Gotigana nayo na guskabosio ni gobonto kumanyuna chingaki abakori mirimo kurwa sensemeri yechi university bagendete no mugiro nigo aborokigwa kurwa ase university ya Pwani babiri bagwesoke bene nabo igoko basereria gochigwikirania omugiro onyegetambugerke bwenete ngego chikoimukigwa nigo bayesabire serikali enene witira se wizara yechi semikobeka emeroberio yogochia koenekia buna abarimu babo kwiranira bare emeroberio yechi semi erinde bachigwikirania amasomo abo. Comrades power! Comrades power! Comrades! Comrades! It is either now or never! It is either now or never! To give an ultimatum to one CS Ogamba that failure to pay the lecturers within an ultimatum of 48 hours, we are going to shut down the streets and we are going to shut down the and we will not care. And for this, I want to call all the student leaders across the country to join us. Wanafunzi, hii strike imetuaffect sana sababu saa hii wanafunzi kama first years hawaja join na wamejoin but hawaja attend classes kwa sababu lecturers wako strike na fee tumelipa. Sasa wazazi wetu wanalipa fee lakini government haitaki kulipa salary. Sasa sisi kama wanafunzi sasa tunataka kujoin the lecturers ili government ilipe fee ya salary ya walimu. As the first years we have been affected. Since from class 8 we were affected by corona, from 4 we are affected by floods. But this one can be managed by the government. Comrades power! Comrades viva! Therefore I'm calling upon President William Ruto together with the CS Ogamba to meditate upon themselves so that this matter can be resolved. Comrades power! As freshmen we are expecting a lot from the university and we have been denied this because of don't strike. Comrades power! Interrupted our learning education and mostly for girls. Unajipata kwamba some of the girls hapa usisi ni comrades, you don't have parents here. Some of the girls they end up kwa wanaume wao. Maybe this can lead to early pregnancies because what we do is just eating, sleeping and
going to the beach. Manchumuriria kurwa soroboti oroni otowikira omwairi obokumurikira amang'ana amaya kurinde tosikatonya geragenda kubwatia emirubirio migetaseni giensoko erietiriane Kerubo Frida Anche korokwa Clinton Ondigi Barnabas Ondari nerorenge homo harigania homo nene wamaya kurwa ensoko Chinsa Isato Felistas Kabendi Rosie na boigo Zaki KA kuri studio ya kabere bane kire chibichana merogingo chara senchire rengia twarabot ko byo mwancho murigerera chenkuru kwa Clinton Ondigi tumira na sembe onya sai kawancha